uboroso bw'umugo. Mwancho murigereria Soko TV mbuyamana soko chawariga seni kiga na boigoni gora se chinga kia semesa yama yakuru Soko chinsa isato asiri tukeriga rie Jumatatu butuko bwe 25 mutienyi no 5 mwaka wechiri bubere 25 ne monchenkuru kwa Clinton Ndigi asiri bagari timu ngima togochia kubwatira no butuko bwarero kwanike bunangu komanya turi gwetera senchera yamarogine chibicha ari bari kibaito bamangana basangireri kuru asema mbiare ngentambe togosabira karanso ikobe 90 kurbono goika omwerio tosanga sensemo yemesa yamayakuru Soko chinsa isato kurenda sensemo yakabere asenkwane abene obutuko bwarero nigo nagochika gokomanya nigo turachie gosanga ribaga ryabasubati hase oborai bwage siasa na boigo ribaga ryabasubati hase oborai ime yensa sobutuko bwarero turenigesio komutwara umushimi wa Purity Mora Kirera uyo koriekergo kebo jumbe asensemo yebungi abonchari egotoka ase county ya Kisii na boigo nigarumo director hase ensemeria ya Bomas of Kenya turache gosanga mange hayo akoroto tobora ibasubati ande mono chinga kechiga orogongo rwagusi nense ya Kenya egendete kuyarigania osio bobochorio bonene omwaka wechirubere 25 eyuna nsemo ya kabere korende aiganiga tia tukwarigana tia sama yakuru Soko chinsa isato botko $87 kwa mwaka. Hili watu pingi Umurai bwense umukoro Uhuru Kenyatta okorere ikaro n'ababwatani b'ekyama gya Jubilee me county ya Kiambu asasabira barai konya chisera chingia 7 inchi. But let me conclude by saying that I welcome constructive engagement, but I don't welcome propaganda. Mwaziri w'ekaganche serikali John Badi oigereire budget yo mwaka oyega hasatebire birengerero by'abananchi nigo byabwatiranetigwe Mintu gongo teba ngambiya mono muna mwamarete ireiga nandi mogendere kwana abande nabari mwaire tiganya sa barende yamati omogaka James Masaki oyo rwadra segeka kemyaka 11 nigo ari no mogoko maiga yokonyora bokonyi kurwa somo samariumu ya nase enkwana ya beno butuko bwarero nigo turachie kumurikira oburai bw'abasubati hanene mona se siasa ase turachie gusanga no mwishimi wa Purity Kirera uyo kurigekergo kebo jumbe asensemo yebungi abonchari. Karibu sana mwancho mborigere butuko bwarero bono togochakana roboti rukubwate mokonyi bumurai bwense ya Kenya Professor Kithure Kindiki nigara igatia baraikuru ase serikali yanene na bwiga serikali ye county ya Kisii goikarana hasensemo ya Gituri ebunge ya Gitutu Chache North weri goikarana somo iga bogosanga na gusira chisemi ase mokonyi bumurai bwense atebira serikali ya Kenya kwanza nsio burai bwayo murai bwense William Ruto nigo yabekire emiroberio au kwene kyabuna chisemi chichugikirani gwa ase nchirerengia ase igerere getambukiro ya serikali yabono kuriya kaborokia abange abarache gokonya meroberio y'ichisemi ase chiskuru au muri kitopetu el machine no arenga somo igoyo robot ro ya senchiro bwikirano singishie kiuno mwambie uko sawa omokonyi bw'omurai bwense ya Kenya omuske Professor Kithure Kindiki nigo litukuria rero nyakabuga kora kuigoro gikirasi ekiye kiaga twinsi kiganja kya NTCDF asiskuru ya secondary ya Gituri igotoka ime ya Mosocho bwa Kitutu Chache North County ya Kisii. Kwana chinga kiecho nigo Professor Kindiki nyakabaga korera mu serikali ya Kenya kwanza yabekira umurobere mekirano yogo kinyo bokorrebwe chisemi asokwena na chisemi chikirani cha sense ya Kenya. Wakati rais ameapishwa 2022 huo mwaka budget ambayo ilikuwa imewekwa kwa serikali kwa sekta ya elimu ilikuwa shilingi bilioni 500. Lakini kutoka 2022 mpaka sasa kila mwaka tumekuwa tukiongeza hiyo bajeti. Imeongezeka kila mwaka. Sasa hivi mwaka ambao unaisha June financial year ambayo ni mwaka wa kifedha ambao unaisha June, tutakuwa
tumia mwaka huu bilioni 702 pesa ya Kenya. Kwa hivyo Rais Ruto ametoa budget ya pesa ya elimu kutoka bilioni 500 mpaka bilioni 700, na bado mwaka ujao ambao tunaanza Julai 1 tutaongeza itoke hiyo bilioni 702 ifike bilioni 765. Chinga kichicho nigo Professor Kindiki nyakaboga kwere mirobire serikali ya bekirense masugo kinyobokorire ase chisemi asumurobire competence based education nabigo murobire CBET erio oenekia abarimu abange ngoli ko bare nabigo gokinya obokorira chiskuru aime ya Kenya. Na wazazi hawakuwa na uhakika na ule mtaala wa elimu ama curriculum ya CBC ambayo siku hizi tunaita CBET, competence based education and training curriculum. Watoto wengi hawakuwa watajua JSS itaenda wapi. Mambo mengi watoto walikuwa wanafahamishwa wakienda nyumbani, unaambiwa tengeneza gari, tengeneza meza, tengeneza baiskeli, na mzazi anapewa mzigo mkubwa kila siku. Tukabadilisha hiyo utaratibu. Sasa hiyo mtaala wa elimu wa CBT sasa umenyooka na tuko na transition mpaka senior school ambayo inaendelea vizuri. Akobwate kanano korikwa kwa borokia nigo bono Professor Kindiki nyakaboga kwere serikali niyo yabekire mirobiro y'emikranu abasaba n'umutania chirubu emeye banyakaba korikwa nabigo obwaga chwebirasi nabigo chilaba ero ukinyo bokorera chiskuru echo. Already mpaka saa hii tumeajiri walimu 1,100 na mwezi ujao tutaajiri wengine 20,000 tufikishe walimu 1,120 ambao wameajiriwa na serikali hii. Nakobwatikana nogo kinya chisemi chiskuru chobubundi nigo Professor Kindiki nyakobwa kweremero bire serikali ya bekirensemo yagokianya school fees gwika chishiringi chirubu 53 nebere ere kwenekia boriko banki kwerikia barasi chikosi cha maboko ao chirabakonyi kwerikia karo ya Technical Training Institute kutoka shilingi 1,105 kwa mwaka tumeipunguza sasa ni 85 ama 87 kwa mwaka. Hili vijana wengi wajipatie elimu ya ufundi. Asebono Professor Kindiki anyakaboga kwera murobere bwo kana Chibesa as University edio kwenekia amasomo gwikirani warasinchirinkia. Tumerekebisha ile mfumo wa kufadhili vyuo vikuu. We have changed the funding model of our university to get away from funding universities depending on the courses they are offering to funding universities by funding directly the student according to the need of that student. Tunaiita student-centered university funding model. Kutpotiria Ensoko TV kurasi skuru ye ya geturi me yabunga kitutu cha North County ya Kisii Chepethuel Machin. Tokoska posio mwancho murigeria mwaziri weke ganja ekenene ya serikali Mheshimiwa John Badi oigirire budget mwaka oyega asate bire birengererio bya bananchi nigo byabwatiranitiwe ase budget yo ase haire ngakichae katibu samo chire gati ya barai abo bakorwa bakomochemero berio yanyarte koenekiwa ase budget yo irachigo somwa mutenyo gatano asate bire nigo irachi ko muruseria boserachi abarai abo babere bakomochie budget yo nigara chakoba hegurube enene ase abakenya murikitoli net nyambane no arenga somo igoyo robatiro ase nchiro bikira. We are also saying that there are some provisions they were put, like transport of sugarcane was a mistake that was put in 2021, that they were put under zero rating. It's complicated. How do you even start calculating input tax on sugarcane? So to avoid the unnecessary computations and complications, put them under exempt. Put the inputs also under exempt. So the net effect will be zero. So there is nothing to worry about in those matters. I think those are just sensational people who are bringing issues that don't make sense.
Gukwana nabariki bamangana amaya n'umuwaziri w'ikiganje kenene gya serikali John Mbadi asatebire budget y'omwaka oyo iga nigerengia nakoyetoge buna nigemurekerete chisekta ao asebono amochirie abanasiasa bari bagusegeta abananchi gokora okorobekana. That I welcome constructive engagement, but I don't welcome propaganda. I don't welcome propaganda, especially where propaganda is coming from senior leaders in this country. Let us call out some of these leaders because they should not stir unnecessary emotion. We have really gone great lengths to balance off things, to ensure that Kenyans are not overtaxed. And at the same time, we have a budget to support. Therefore, please don't bring propaganda into the finance bill of 2026. Don't hype emotions unnecessarily. When you hype emotions and you take people to the street out of propaganda, some people will have their property destroyed. Some people may lose their life. That is not the country we want to live. Chingakie checho Mbadi niga tebire budget yo nigo egochia gwikirania chi agenda cha serikali. But I would say we are doing whatever it takes to make sure that the resources are targeted to poverty reducing and that is why you can see that we are putting more money in social cash transfer more than the other years. Now it's about 25 billion. We are putting more resources in other social services like health, providing health. Education is consuming a big part of our budget. Yeah? That is the only way to reduce poverty. Nonya nabo omochirie bari bakomo oberi bwa serikali omanyekante buna G2G nabo igo bakomochia egetambukiro kya kyogokora siasa. And working hard that the shilling remain stable. That is again why I am saying those who are calling on us to discontinue G2G, you want to this economy you want us to commit suicide. And we not allow. The shilling, we don't want the shilling to depreciate unnecessarily because that would be raise the price of the cost of servicing our debt from 1.5% to a higher. That's 1.5. Leaving you with about 2.1. That 2.1, 1 trillion goes to paying salaries, not negotiable. You remain with about 420 minimum. You remain with less than 700 billion. CDF will take another 61 billion. Then cash transfers to the end of the 25. Healthcare will be 19. There is fertilizer subsidy, 18 billion. There will be emergency, chronic, and critical 4 billion. Capitation to 3 days secondary school, 54 billion. Capitation JSS 31 billion. Capitation to primary school, 7 billion. I have not even gone into buying equipment for our security. KDF. You know the budget for KDF is about 200 and something billion. I can chew the gum and scale the stairs. You know, I keep telling people, what I do with my child, what is it that you have a problem with? On Monday, Friday, I am here working and doing my work. There's nothing that defeated me. Weekends, I do what I enjoy. It's like my hobby. And you know, remember, me, I was not removed from a lecturing. I was not lecturing before I came to this office. And I was not Director General like Mwanda or any other person. I was not like Christopher for lecturing. I was in politics. You can't remove politics from me. You know, I keep on telling you can remove a monkey from the bush, bring the monkey home. The monkey will never be a goat. The monkey will remain monkey whenever the monkey is at home. And all the characteristics of monkey will take you in your monkey that you brought at home. Nkoripoteria Ensoko TV kurwa ase omucho Nairobi erietariane Linet Nyambane. Miyamano murikito Linet Nyambane tugusika bosio mwancho murigeria hekiama ya Jubilee ekoragwo no murai w'ikiama ikyo Uhuru Kenyatta omokonyo ye Dr. Fred Matiang'i nigo bono bakorero kumena ime county ya Kiambu ase ogukwandira
au ye kiamekyo hamona bajumbe amajumbe obara babwatani be kiamekyo ase chinkwana chiabarai abuni ko bono babutire abakenya babe maiso na kulinda ense yabo tibanchira chimbo chiabarai bari banyare ko babakuyeria ense muske matianginere niko bono haruro ko bole go chiasaba na inchi komo koboko na kumwegena asate abitari go chia kubasukia. Rais, kwa ruhusa yako sisi tutakuwa na mkutano na viongozi hawa. Hata hii maneno ya kuangazia finance bill 2026, we will have a seminar ya chama. Tuende through the bill, waelewe kwamba wakati tunasema la ni kwa nini tunasema hivyo. Na pia tutoe mapendekezo yetu, because we are not just a party of people who are interested in the country that we live in. So we'll make our proposals also in the hope and respect that the structures of government we have will respect those proposals, because mambo mengine ambayo yako hapo is untenable. Our country cannot go on in that kind of manner. Nawahakikishia, I will not let you down. I will not let you down. And you will not regret making this decision. By the grace of God, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, I promise you, I will step up to the responsibility. I will carry your hope and expectation faithfully. I will carry your character and your aspiration, that all of you people, led by our president, want a peaceful, well-managed country. And I will humbly, very, very humbly, work with everybody, all our brothers and sisters in all formations in this country, whether they are in united opposition, Linda Mwananchi, na wale wengine wote. I will sit with all my brothers and sisters, provided we are traveling one direction to save this country from the madness that we are seeing going on in the country today. Tuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda tukiwa katika safari hiyo, na mimi na what will happen, Reverend Ndewa, as you prayed here, what will happen in this country ni yale Mungu mwenyewe atatuongoza tutende, na tukijinyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu, his good will be done, and we will get to the destination we are seeking to go by the grace of God. Naomba viongozi wa serikali, naomba viongozi wa usalama wa nchi hii yetu ya Kenya, kama kwa ukweli mnapenda nchi yetu, msiruhusu mambo haya yaendelee. Mukitaka wema na amani ya nchi, viongozi wauze sera. Uza sera. Na mimi nawauliza, hata nyinyi kama wana Jubilee, tuuze sera. Tuuze yale ambaye tunataka kutendea wananchi, na tusibague wananchi. Tukosikabosio mwancho morigereria maigayo mogaka James Masaki iwe miaka 54 kurwa sensemo ya tente Mucho Nyamira uyo rwarasika kimyaka 11 wikaboniga asari borera tari kwenyara nigare no mogoko mega yo konyora hobokonye kurwase umusamari umya uyo mukonya wheelchair achiko mukonya gutara yamate yaye bagukwanigeta senige Nsoko TV nigo yamwira niri mbuya muno umusamari uyo na gusabiga tia barayibande baisokina kubakonya heri guchigikirania gwakana ebill ya nyagitari heyere yechibesa chiringi chiribu chimisana muri kito Steven Inyariki embunda ya gutomanya senchero wikirana Ekiroto wika tente ime yo Mucho Nyamira igoto komenana no maka James Masaki yoberega korwara aiga nigare getanda atari konyara kuimuka maega kumanwa gento kyagerere boroiro bukumubeka borere Damaris Masaki aiga ro njine yarukene ne yo Mucho uyo wali tenta Oberega kurwara for 11 years okorokoreriru implant inye hip joint ono twatumire inte binge twatigaza because implant is expensive tokwenda chine kitali chinyinge bunabone twakorete Eldoret St. Luke Orthopedic and Trauma Hospital then ebiria ni kitali nero rire kwa rumugako yubono usimurutara bairu wetandika se miaka 11 obali rukane oeti
nyari goteba ngayo oetire Nyamira Bosongo oetire paka wasisio paka bona chiteko enda Victoria ti private no abwa barere tu bono tabwati kogora gocokere cyuma garusibwa bono no ari gitanda munyagitari agocho musibya James Masaki na arene kia kogokera mega yekiombe gitari ya serikali kia Philemon Murarapiemi Foundation komoretera enyange gose wheelchair iwera cheko bage komokonya irio kwegendereria ase amate yae nabo igo abanyakenyoro bararirimbia mono foundation yeyo eteneneire no yokorie kero kyo baseneta se county ya Nyamira Mosike Philemon Murarapiemi aseberere teneni kubwatakana onesire iganga mbajiko banere ekero arachi gotenna asekero ekiasomwa ko 2027 mali bolere kurubuna twagachite yange 7 months tana kurunyumba asoke buchasumukaso tukaruo 3 weeks ago yakitari tana korra mugaso tana guska ono tukariginga nyasaye ngo tokonyali tulige ewiche egere musoke kurunyumba emorete isku then tuka reach out a foundation ya Philemon Apiemi bagatuigwa bagacha n'abanyigitari babo bakadigerera umurwaire bakateba n'ibwenereta wheelchair. Then I'm surprised, I'm so happy this morning twanyorire wheelchair bono mugaka nabagocha kurusi nyumba ale tusiko aseriye tankoro ku Florence kwamboka mugaka Masaki nero reterwe kero na oyo kurikyo bo seneta Murarapiemi abaminto gongo teba ngambiya mono muna mwamorete ireiga nandi mogenderere kwana abande nabari mwaire tiganya sa barende amorende nanda amoseseni ekiroge ka kurigya akenyore ikiaigo tugwaka muya mono Murarapiemi twakire muya mono nene bunaga nutianyore kiruge iki tiko monene amutanga nikiagero monene neru kurwa ntu nakubwa ukakwane so mwishimigo yo minto Philemon Murarapiemi kaki tu otoire gurike twakire ngambu ya mono nonye korwa obokonyi obuo bwo Mosike Philemon Murarapiemi bwe wheelchair gochia se familia yaiga nigo nonye boigo yesokire koboringa nerebuya oyore no moyo bwo wancha boiga gendere ko yesira ase goikabone ga bwate biri ya nyagitari yere no 1 million ase basamire Mosamario nde bwensi esoki eri abasire asa family bono iganto bwate oburemiru bwe biri ya nyagitari era around 1 million chiarenge 685 tugaka ni chinde bono ganto gate sote chia 500 tugendere tugwakana bono wiarapiri anyone yura twaro moyo bwanja atokonye twakane bill no munyegitari naro guchona daily basis oicha ku sibyo mugako yo nago ko digere diri hotel Steven Nyarike Munde Ensoko TV tente omochio Nyamira Ansemo ya bamenye kurwa se chinsemo chia ongera igotoka se bung ward ya Bokeire bunge ya North Mogirange county ya Nyamira niko basokire na gotebanga nigo babere bakombirwa hase emeroberio ya magendero gati ya basaba na nchi abasangire nigatese ni Ensoko TV niko batebire stima chipara chisarigete negati yokombirwa kwa bangina amona bagaka abo bachandegete baganeti obokonye negati emeroberio ribaburira barayibabo banyare ko bakone kyase batebire obachoyo bone bori bosyo niko barache gochora barayi abo barache ko bategera na ko basira asa Marieta Gabriel Okechi Nkorokwa. Yes. Kituo station kituo police station. Ongera hapo tuko na shida mingi. Tumebaguliwa. Hakuna majibu mazuri tunapata huku. Kiangoi tunarudisha kwa sababu mmoja mawili matatu ambaye Kiangoi yalifanya inaonekana. Alipaswa kaka inaonekana ambapo saa hii inatakikana Kiangoi akikuwa kiongozi hata uisi taisi wa ng'ombe hata mama mwingine aliwalea
wakabeka ng'ombe ilienda. Sasa tumekuwa wataka tuko na mechando kabisa. Kwa hivyo tukisajaribu uine umumura wataseke ase miwa kiangoi temeka nomore mwesi era ngiyeye yonde to kwa ndubura ibo abana mbari kokonyeka enaro kiri mwana kurikira umwana unyara gokonya igo oke paseri to oke paseri pasa jiyo eso matongo era ngibagete igo ngiti bigotemeka nande temo pata bija kabisa tene simba pata bija kabisa nyenye para hapo pata bija kabisa abantu bani ntaba ngina muri gaiga umuntu okonya mbili no kurikira umwana ngumya Umurai wa basubati kurwa se county ya Nyamira Mheshimiwa Jerusha Momanyi niko bona agikeire bokongo kumentekana kubu itwa bana banyaruka abega basubati anamano ime county ya Nyamira ka ukwana se school yo boroso ya kya ase ward ya kyabonyo bunge ya Borabu county ya Nyamira ekera ko bwato kachiema nechi cheki uchiya saba bwata nibe sector boda boda imepira uchiya saba gosoria abega marangeti uchiya saba gotu Jerusha niga atebire hegetambo kire ko yo kira chiko imukiri wase bonsi bari barachiko beko byara babere bakwenekia obuiti obu Moko ita abana baito abane bimwerere nasengenje moko nitinya sole moto ore buyaka akora binto biria nasengenje mwatira kuliga ama shetani aya momenye tenaro moto atiba sayani tako itamwano bande kamura antena ere kukura iga nasengenje mwana ya bere dola ban ayenku bwore kuta koko Ukikuta kuna watu ambao wana radicalization kwenu, kuambia tabia mbaya, kitu ambacho hakitaweza kusaidia watu katika hii jamii yetu, mtuambie sisi tuko tayari. That is why we are here. Lazima tufuatilie na to make sure that people are secure wherever they are living. Na kwa nini soko kesani? Wana kuba kwanirana. Kwanira bagambi bantu bali barenga. Mwana muna bali smart. Kaki bagambi mbiyamono. Thank you for the good work that you are doing in our communities. Na abasoro ira bagambi bane. Muna mwigweta abantu bakorera se binyoro. Wakanyaro norebo. Kamura anje timomo egerera. Ekyara twanzipi tutakaita komekishwa kero yamo bugibaboni nyata moeda na twakomenya. Utemona tabane baitu bosokapo. Bani ni mwanjoleta. Wana kusingonya kwera kunda. Kuna bana na ikuja na barokati sweetheart arukaba mama bane akorona sa korora ba mama bajaba gotu na sengi tunanyora my mother nanyora my father bali bakule mama na kolengera linga aba gotu bara bali ngodi yaro mama na leko mama Naso koro mwancho murigeria ya mate yo mwanchoria Dennis Mokaya kurwa sensemo ya Kenyambi ward ya Bogichore bunge West Mugirange county ya Nyamira niko ya rura matukata no kagochia se oboibyo bwenegetiwe ase duka ya asiritie bintu bire byechibesa shiringi chiribu 30 ijumeyega ase niko bwata matukata no banyare ko bairandire kago kwana se barase yanike wase ensemeyo yarago no mokonyi bumugambi uyu manyekaine huna nyanchoka Murara George niko bona bate chikobe komo kya kwerekia bunango siria bire Samali tangoro ku Dennis ongera mukaya aigo tulebo gichora bot bundo savro kesen Kenyambi abayimbate bachana wacho bagaita kururongo bakabuna sibibat kanyora magogo naro mpasoeti bagaita bakarwani murango kabasina bakaigore dirisa Gabaigore dirisa mabangu sete bintu kora. Ya nito sa chuma.
chinsa cha nembra yale gutu wana wabate bakaibe bintu njengo bate baiko kende message the latest Jumamosi Jumapili nalio mwali anya binje imbra ikababirani kende nyonsi nabokirabe ikina kientege nengo bate tinyara ali nali nabaletera bacha kuyo Samaria Tampolin bona ere no etole no moichano monene abaire bagotukaria ebintu byaito eyarenge chuma bogokiera Jumamosi nyara babunete libati likabasinya bakaira na sedirisha baginchire chiare ngororo chianga chiabana boy bayo na baiseke bononche nande kuruma mbabeto bagotoibere ukeye lakini bona ntwanya gotekia atwa bona yaikire narorenga tinkoremereria sengencho ase banyiraniri maega na kongukiagera na kongori ebinto kwabeka kwaroseria abantu bande bononche message yane nare goteba gakiondo ntegerere teriogieri koruke nyambi village mwana ondekero kendo temete gutara gochaga iga gocha gonsaririe ebinto kero kende kora obwae kubirania ayerika lirube gosaga sakarorete noe mwana kesiria alinsa chinde chos ombekera ororo egere bwesi okie tara iratu eyere nkongu onyete konyarekana ntubona twabaira amatuko oika Jumapili ntorore kitogokora we no mwana murominto oyo murominto ande mangana kangatara tabera bwango iga ndwakweru mugako yo nakweru no mumino oyo igo we never expected mangana bunana enda to chake bona ngane ngo kumwe especially nchekero mugambi go kwaneri kondo iga buna bantu kaibira mwana gesona I'm sorry for this whatever this incident lakini nare ko batari abantu baminto abayiboli bali na abana babo ibintu byabere bigwapen ekaro gyapeniri abande babwato mwanda mwabarusi ochakero ubwe ngoko ubwe bibuyu ubwo gotagora chinyomba matoke mugondo ebintu ebi byaetereri na tali bantu bakorunse ngao n'abantu bakorwaige kenyoro gitu gya kenyambi naende bara abana baito abutoko na koinyorikera rituko digari gya sekegeri kiaye ekera ari gya sekegeri kiaye elianyore gento nere konyere lakini bono osi ngenjo bangire twasabire nyasa tokonye ringaneri yoro kia mangana yonsi byaberega gokoreka gukimagega ekiagera twaigure binyoro binde byatemire gokora byanyorira amajibu na intu nabo tutageta amajibu aya lakini nyuma tutaraya nyora ko bara abana benkeye goseke nyoreke tigabaje beorokie ntosari kibesa asoko genda korenta abarogio baji kibabaroge ande turi kibesa kinde tokiko abarogi bachiko babira bona abantu bari bakorwa abarogi tari ngabakoroga igo bagotumia chinguru kirina baro baire cyo kobeka abantu bari bakabaira abakurumi baorokiwe Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi onye kubwatari ibolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emiroberi yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi.
magega ya televisheni ya nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liagusi onye kubwa tukuraria gukwenyoria ogukwa gose okubonchuria bono nabo konyoribaga lyabene liokuraria asegete senieke asoliguri lyakibusani tulikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788 666662. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204. Eje Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Mwanchumo rigereria Bwensoko TV, karibu sana sense meiga ya kabira senkwana ya veno botukubwara na chika uko manyentore no mugeni to studio
Mheshimiwa Purity Kirera huyo hurenega ngayo kurigikira gukibo jumbe asanse mo bunge bonchari egotoka se county ya Kisii botukobware roturachi kumurekera ribaga yabasubati asoborai na nemo na soborai bwa siasa kiroro ngorwa gusine nse ya Kenya egandate ko yarigania busio bobochori bonene umwaka bwechiri bubere 20 na ibere nabagosanga na intwe wetera aseme mitandao itwekerero Facebook na YouTube tunatora ari mune Soko TV namba itwe simi 0788 obeke 6 maragatano mweri yo isatu na bogwa kesimi ase studio na bagotume ujumbe rivorio na bagwe nkwana ya komentara se nkwana itwe abene obutukobware Mheshimiwa Purity karibu sana. Asante. Entunde ya kabere to gotora se studio chitu na boko mukwani mwancho murigeria tutaraso ase nkwana itu obutukobware mwancho mutegereria na bakwani rimbia mure. Asante sana ase okoba na intwe tosemani asamangana yoburai wabasubati. Nabakura tumanya kwa rabetra segekase enka ya usiga ari bunge ya bonchari ngakia bonchari bagenrete ni maitenga weekend iga negative weekend kurma kwa rabetre usisa ngakia bonchari bagenrete abanchari mbiya bale banchari natwara gukwana na barabo the last few days na betenka igento batagite ne change namagenderero nande batagete omurai ore bweke murai utabati koboko bwotambe nande no murai obwate abanchari atat. Yes ati tetera kwandega kuruma gasinge nchona korra semiroberio yani kiwa mutuka bwange umurai bwense korwa gusi na korra semiroberio ebire tatu ege bunge ya bonchari mwa yetu eira ne merobenere gandrate umurai bwense nachite in fact no nyorete ngegetikie ndege konyore giachire konyora kiabere decommission korusunika nande kero bunabarai korubonchari twachite kokwana igoro yegetikeri murai bwense nachi anchitaga keirani ekabari commissioned akagenda nachiteri achite gusi asetua yaye ya magenderero naye recommissioned nenda akaye chaka bono igoto ganyete natebete mete process nero rekero etende koego so I am sure natebete before mweri bwo mwaka uyu iga igetikeri nkwera kere nande abarai bonsi nintu tuguchiko baba tangani endegeri ntangani gocha kolande gali ntutokororo kwene kinga omurai bwense William Samoei Ruto ni mtu wa kusema na kutenda. Yes. Ne bano negatia barai bane bare tuasangire na buga bagateba nga endege ntangani ke ko nkorenge mutinyu 12 mwaka oyega agateba urire ira yo gochia koena nanga abarari kurugeta senige Soko baikira nikoneka kurende chinkumanchiro chiarure nga ntumeto mujumbo bona baratware mirobero yo kubwatire magendro unaiga bare batebire nga kero etare murai bwense yarete bitkuri ari kubwatia nigo bantu bari barenga site ba bwate tumurai bwense ne biragita byabo mirobero tegendrete yubagachi muna nateba omete egasi gocha guchaka ekero etenda ya inaniru emiroberi neroro ekubwati the tendering process and all that lakini ekere ndete gwakikishira banchari na gusi at large ingabuno morai atebete wikira omweri bwo mwaka uyu iga egasi yegetikeri no nyore kiaerire because omorai nimo manyetekero egentabekire obongo bwayase egento woika a make sure timelines chikoreki chibe met. Yes. Etos kebosio totara nimetengo jatura se bunge ya bonchari tukuandire ne bane mirubiri rubati okura kurende narorata ke kumanya sengenche bunge ya bonchari the last time na rekorigereria na yega kwarengo murayo musubati wesokire kurigekero kega kebojumbe wikiraboni gana roche umubaro munge wesokire bwa batagetekero kega kebojumbe wikiraboni ga ngaki emirubiri y'abarayi bagenda tagwesokia nande abasubati ba mente country abarayi bane ba mente country ngaki emirubiri yagendrete abantu basokire bantu basokira bange the last time na ligerete into ya tomato the list ya tomato we were almost 32 and nko encourage abantu abange baiche tubuli chukura gekogera bonchari asiboniga twiranire buna nainde nateba bonchari boniga igetagete
olibwekene umurai obute abanchari at heart development oriented umurai umanyete emechando y'abanchari orocherende umurai yochite asobongo bwaere gatagete ache maybe amaite ngachibesa ngo chachire bonchari akwanyole agende abanchari bakoreki batigale batabwatia magenderero abana chintakana abana ababuraka abana bababuraka mbanyora the services that chitakeire kwao. But I think njenko encourage for as long as obwate all the qualifications chikoboli chikura ninchu so ageti kwana n'abantu ebereria chikura chikura no kwebereria chikura no kogenda sabantu bakwanire onye chisera chiao bantu bagwanjana ndi Nyasaye karanche abogochoru nabona abanchari banchire ngango chagocha gonchora bali 2027 bakorere gazi ya bene Yatura kwande namange abaraya basubati basubati bagwetera gosoa soborai especially borai bage siasa nabona kero chinga kichigwa insi akene gento kweregania siasa barai basubati mbali bange andamona abaso gacyaso bochori boetete ase obochori bogocha bu makabwe chirubere 25 nebere baisokiri abange koro yo mobo bunae no bwate mirimo yago ngaki buno murai musubati go balance ase mirimo yago buno mo director Bomas of Kenya no rase ngorigiore ochorwe buno murai ase nka yago ne bwende tenero obe buno mongina bwenka na aro rende nka yago ngaki go balance all this once you focused again to get you focused on something you have to sacrifice. Number one, you have to create time you go ensure binte bibionsi pi bya korereki bya kwa nyalire kobi kutimiza ono nanje inkaminto enkayane minto nje ngite no manyete enkayane yakabere yabete na yabete ono ninkandi inka. The beauty is nimbwate very supportive parents who help me nebinto binge ebinte binge ngokora asegasi as a board director tari amatukonsio konyora ndigasi gekogera igo tokorangiru ko oversight and all that. If you know egasi ye director tai lazima toke gasi kirarituko. There are those specific days okogenda at need on need basis na ekero bwenerete gutoko rekero kwarangirigo kogende ground ngo creating a lot of time gutuka sabantu gekogera abantu bali na baguchigonte binki ke bwenerete ngo bakorere geko tuguchaka go chaka gukora ibintu bya kurwa sumutu wikogenda sabantu obategerere unaboncha chipare to bwate ange chinse mo chonse ne chinsini ni tu almost 30 kilometers taraba tamaked lakini wonchali ntosezeniri umurayo poro yoralire may soul rest in peace na tokonye tas chipara to tingo chaka kogenda bonchali mbatebi ngamba tagite chipara. Apart from those specific areas nabono epara yeke buse kuruse itali bo mwanda echinde ya bo morenda eya itibo gochinyangiti. Those are specific areas ora agende igali abantu bali oigu emechando nere libabwate. So we can create time for work, have to create time for family, we can create time for jigasi chiane. Na for family it's very important gekogera. I have to do both the sides as a mother and as a father. Yes. Mere bari miyaga go bano tigato kwanirega ensi ya Kenya korengana neri chiko ni anjelete nga representation ewe tutwara 2/3 agenda rule yo nchina entomete na terekera nase amatuka mange inkyo korengi kerokori yobura yobuga buno murayo musubati kebwente kwene kiwa irinda bara ibande baisokya sobonga sinje bate biro gebiga bire ebinge byabo mbira isana bakonya basubati baisokya sobonge inkyo korengi kebwente kwarekana gikira ni umurubiri yo
I want to talk specifically on Kisii. Kisii umaete rule yeyu noko yeteba, it's on paper. Tira ba embraced. There are cultural issues. Bantu bado mbaro bagoteba nga musubati takura. Kwanyoro umaete Clinton none korege kiga kia basubati obo women rep. Onyendiri abaga kabare allowed keboli. Ngongo keboli bale. But I think kiga kogera abasubati mbara soki mono. There are issues of cultures and all that. Nabasubati abange narolire in the previous times mbao boete sana because siasa tari kanisa nande siasa teri, it is not easy for women because the moment waso kiriri tangani igo tebi wa mangana onye tobwatie nkore nkongu igo koira na nyombo tebe gaki yaya. So I want to encourage abasubati across the nation to soke tubuli chikura and also togenderere go semani na to encourage each other and to support each other as a okuboli okwe chikura. That is when turanyare ko achieve the third rule, the third gender rule. Na rituranyore ko achieve, otherwise nabo tokogenderera ko gandamizo in the process. But so far injibuna narolire kekogera when I came out, remember I was the only woman especially in this 2027 election. Abange nali kuba kwanira, they were very afraid, they were not ready to, but from my consistency and the focus na putirigo cha sekiruge kiga, I know abasubati abange nguchi bale gosoka ekogera matuko taraera bado guchimutu no ebo njali ni maete na botora ike no nyemfoti mbaraso kabakori. So I want to encourage anyone of feeling na tagete koboli oborai na bwato munguso bogosoka koboli oborai asoke to bonde bwensi tawo ngata bwati besa tawo gusekindi gyonsi bonchali netagete oborai oboya obole manyete nche purity morao yokirera ninche nyasaye karanche angelibaga nyasanche nabanchali banche nyore libaga lyokubora to change bonchari in a way ebwenerete. But now that I komanya in a way nande kiro turigeti kwene kyanga baso raso bonge in a way inubuna bari abasubati inu aseino bagote banga you are enemies of yourself ngosira na more women to women so that mwabwata nokoboko oyokera so kiro bwata okoboko oyokera abi okire oyo ndata ko munsanse inubuna bara yabasubati basabasubati mubwata abomo so far. Manyete, this is something that has been used on women for a long period of time. Una neso kikobolie kiruge kega, I can tell you abasubati na bange bagon support. In fact, my campaign manager is a woman. My leadership is my secretariat ebwate abasubati almost half n'abasubati epiye yane no musubati oroje yani ebinte in asokuri gichikure chiga number 1 aba bagon support tali abasubati mbanje tyoborai bo musubati aba bando konyora bako waka nabale turateberende bakaiboire buna bakaiboire umete bantu ntokarenga ini lakini what I can say like for me na nyolire support yenene sana kurwa sabo subati especially babo nchari and even outside bonchari uligere buno musubati Magdalene, Dr. Magdalene Gesare. I know you know her. She's very passionate about my bid. Uligere musubati buna Buhari and all the others. I can name a number. Mosike Josephine Richibu.
umusike Mary Nyabaro Gorubonchari Claire kina Dolphin abange ndakubarire ndakoro kino ene WhatsApp group mbwate of over 500 women who are supporting my bid. So again take abantu baguchi batebanga abasubati we are our own enemies. I think no muntu musubati tu obwate bintu biyaye uranyare ko uchayo musubati onde. But women, we are supporting each other, and I can assure you with the ntogenderete ko semia basubati obuya woburai womusubati, especially in Kisii and to be specific in Bonchari. Last time nagotebe tinto bwate program yoko somia osemia basubati program yenegenderete, and that is why Oroche my campaigns chiabere very easy, chiabere very smooth, apart from the recent attacks online, which is normal for any politician. It is very normal. So no wesibege tamba no gosoka. Any side shows igotogo sibo mato tuagendera on what we are focusing on. Attacks chiabere sensemo ya online asabange babere bako pamoja na kuborigo asengencho asensemo yemitando kungusana kwa bero konge kubwatekana nabera betaratangaza kurende oroka ndire gutwara obatebekero ke bujumbi babonjari umo wakilisho basubati county ya Kisii na nkwana njiraba buyase abananchi babatebanga oyo iranirenka oyo tebanga ya wenta ndrene kyae nakega nakubolinga inuna barai abasubati ngusira ramore nambe mubwa matebwago no mwakilisho basubati county ya Kisii Mheshimiwa Donya ngakipore. Enche timbwate hobe bonde no mwakilishi bwabangina Kisii County nere nkoligiale bunankoligi onye ground ya kanire, it is not my problem. Enche tindo chigose nimbwate bobe bonde nere onye ochire koligie kirogo kyobo bunge enaigure korwase abantu baye ere mwenyene tarateba onyotebire tindaigo, lakini egente kiamanyete igoro ye siasa ni ground okogenda asabantu bakoreki bagokonye obuya ekiama bagoteba gocha kubori koru ne kia UDA negento manyete UDA ne kiama UDA na kinkobori. I'm a life member of UDA and I support UDA with every part of my being. I support the party leader, the deputy party leader, and the entire UDA fraternity. Onye kagocha igotoko genda nomination nkomubwa nkomusabambwa atesi gakombwa ninje ngoreki mubwatesi but rende ground mangana na mangarororo nkomusaba gendere nige ekirogo keri ali kuboli ekyale gekogera asaba subati twachorire bobo women rebekero gekiga shares okorire bintu bibere bitatu okoranga biarekanira ariko genderera nikiae mbuya yare koba kobua gocha kundwanererie kina na kolire gasi. I have toiled. You remember when I was starting it, there was a lot of negativity towards women leadership ngako musubati uragote musubati onde bwensta kunyarako ko boli chikura bonchari and all that na ebere iri abantu banchiri baorobiri chinkoro. You understand? Right now you can go anywhere, you can be given a platform yogo kwana nganko boli olege ekirogo kyobo chumbe. But again onyorolire kina kiatagiti akuje tumenyane kwa ground. At the end of the day ground na kikego chigo kwana lakini
ground ni kumoto. Agatema chikura nigo chire ase omwananchi. Yes. Tiga tuske bosio bono tunyako batugo kwandre merubirio yabo yago ase ensemo yebunge yaboncha na bunori getigo ikirania obura yobugantu akwandra kego gwatebanga no gendra tie merubirio yogo kora mentorship program which ase aba subati ane mona se bunge ya bonchari na bogo tomenta kero tukorigeria bono e manifesto yago ane mona se omo subati no mwana munyaruka ibunge ya bonchari otaranyoro borai meroberi kikwabekire yoko bakonya ko basira na bigo onye ko gukikonyoro borai ninkyo barobereti abasubati na bana banyaruka abana banyaruka ebintu nebinge bire in progress tutagite uno mwana wumonchali anyore not only omwana munyaruka even the boy child gekogera nkoe gulibaga ryoko banga ryoko bomuchumbo bonchali api mwana bwomotaka mwana bwomonda bonspigo baguchiko abana bane. There are so many projects to be in place, especially on training them on skills. Chikoba konya, chirichiaba, chiamagoko. Number 2, on encouraging them on digital platforms, chigasi, chinyinge chire online, bagwe kora. Even kuba semi on financial literacy and all that. Nkoba so mitore on hygiene in everything. Nkoba so mitoro bolemi. For instance, nintagete program nero tagete kuchuko chaka tobuatera nene county government rauno moske simbarati. Chi program sinchiro abuate especially choboremi chigocha to the grassroots level. Omo bisoyo kuruku kemusubati onebireri etariaye naro mu bisore oyetwa kwana nere moisonde konyoranderi etariaye tukabanganga kitoko genda to train young people, young youth on income generation through agribusiness. Binte bimbire in progress nte omwana wo monchari tachi in as much as chigasi umetabange baitu togo soma to manyete nganko enda kuri kuchigasi the white jobs echichire chinke aseboniga toteba niekene. So we can look for a way we create employment through other means. At the end of the day no egasi yekero tokuri tutagete iko tutagete empowerment eri chitur selyo butaka koruchi family chetu in one way or the other. So there are many programs for the girl child, there are programs for the boy child, there are programs for the widows, there are programs for women empowerment, and at the end of the day nonye ntura soa nonye tin by the time ko gochiko I'll have done a lot but engakie ya tigairenke igongo saba abasubati movement nero to bwate in ya purity, the Pures movement ya bangina to semani alafu tuchekwa actualize egento twakorereki twasemanire. Yes. Emeroberio hemia sana bono tiga toso ase nkwaniga yo uko jugukora se manifesto yago ekiganchagia CDF kyabere ke gutwara okungusana na ogotindi ndamona se chibunge au ase bunge abonchari ngakioroberetie utumeke kiganche kigase iribagari nene irirete chisemi ensemo ichibasari na gokonya borkyo kwegendera se chisemi ne ikiganche kimagia CDF at large. CDF nero ya itira barai ya bange na inde ya rosiri ya kiniri ya barai ya bange. In my government in Bonchari, quote and quote, ngochitori gutwara openness in issuing a bursary. I will ensure even to be a backdoor BOP. I will ensure kero mwana o deserve it o maite bursary gechete to supplement. Lakini
mbaro bali babataka okuligereri omwana oyo nabwenerete gukora ki gokonyu fully. I am going to ensure ngachi projects Chonspi chire under CDF are distributed fairly across all the wards. We will have committees chigo oversight chi projects chire under CDF. Onye ne basari, I will personally see into it that it is well distributed with fairness and with openness, without favoring anyone. And I will ngocha kuligerelinde sana abana babataka chintakana abantu bokonyora wanse gekogera tutebanie kene basari yeye ibekire gokonya bali batari gokora ki batari konyara tindi gotebanga bali bakwenyara tinkonyara kubakonya, but we will give priority to those who are genuinely in need of this, because narorire moisonde omonto akaneire basari bakega etani pi lakini mbaroro nyora batanyoreti kwa nyoranga omonto tebangae to support it tingo kora tingo konyora basari. Why siasa kwa choli wasoiro obisi kero wasoiro obisi, you are supposed to give service as a kiromonto. Taling bali bago cholete igo bako babao, bali batago cholete bado bago chikobaki bako babao. So we are going to make it open. It will be in public. Everybody will have a feel of what CDF ego chikokora. Terigo chikoba ega singa ninche bweka ngo chikwe wekorera gose bintu obisi yani chikokora bintu bikali gusenga tete washua bali to chikokora na barabwegasi ochakira 2027 ochimotu pakanya sanche. We will work with integrity. We will work to ensure nga abantu babo nchali banyorire what they elected me to get. So that totige no ene legacy yoboene totige no nyege tunabono mete. I pride myself ekerongo teba omusike opore, may his soul rest in peace, na tolenterete chipara. Yani oswebo, you've been in Bonchari, I don't even have to say this. Ekeron kuligereri abarai bachira ahead of us. Apart from a few, bali basaliri barabu yani basaliti pakogo sinyunga ki ukogenda ase kwa boli ko murayoni ngo wakwana. Yani pako montoseka, but we are personally in my leadership in Bonchari, there will be openness, there will be fairness, and people will feel, because no enabo I am learning from the best. I am leaders very mutuyane, and those that I look up to. Origereriega sibago kora. I mean, I'm learning from the best. Yes. Omo director ito no Bonchari ngolengi tokorwa igan como sabore akobori riga ase ibagaria ga serikali ngoba kwa kikwa bikire ko gusira umonchari nere aigendreri erinda koro kya gogo jigoso asobora yobiga no chikobwata bange koboko haba gwasirira senchire mu busende tari lazima banyore merimo yegasi bosaba gwasirira baigendreri asama ima na asirira abana bange well sometimes lazima yedebe but at the right time they will talk about that. But unaboni ganda kwane obwaka chimbo gendrete bomas. I can tell you ega sirie gendrete banchari roro batari less than 50 na bekiroko bokoro mbakwane ekora abali na konyiriti ndigutakana ne kwanira ngwekwana. Most of them ngukuongo kwana bali na bali na nyorete ime mbarona konyire barure bali na nyorete bari bomas
baro already employed, baro na konyire, barure from one level to the next level. Ekikere against the law, you know, conflict of interest and all that. But mbaro na konyire on where I could. On a personal level, na konyira barwaire kana konyire na konyira bana mbaro mwana naro rinyaruka ngwakanire school fees. Eskuru asago soma bachete bagateba they can do ngomwakanira bare like ngomwakanira bare part, but shopping, remedials and all these personal effects, I usually do that for her. Abange lakini nainde asogo konya through my office asing karansity a challenge na chinkanyora na tuasoete immediately tugachaka ubwagachi bono igakora ki ika delay a process irion, lakini what I can assure once tuakoliro ubwagachi buli there is going to be employment. It's a very big project and we are going to need more than 1,000 more employees. So be rest assured, director nga abanchari mbachikonyora libagaroro through asengo chikobeko koboko. Etikatoso ase emeroberio ye campaign yago kero torigetie kwenda gukori nkwana yaito asoro ngorwa gusi abange bagotebanga a ground nge machite gutwara chin kwana chira tobauti akene serikali yabono obora yobugango kirigyo legwetera se ekyama kya UDA na kikwirobeire usenga ki kwa encounter the divergent opinions mbali bako koboko bagoteba yo kurukuru gusi ay matianyo koboko na ni muri mbali muri serikali mogoteba ngo murayibwense William Ruto ntunde yakabere ngakigwa balance ya se campaign yako kone kyanga ngusangore n'abana inchi bagotegera abara imbale ko basikia makia UDA batwara chinga kichinko ngwasa chibonge chabo kuruchinkwana with the siasa and in every government endeyonsi teyo omuraya nyagwanchu especially the president endeyonsi gegoswa ekirugo oangu immediately gakoruororo okoraki wanchu unabono ekero moyarenge watu walikuwa wamese bale goteba stoka uende Kibaki agacha maliza uende Uhuru agacha soka. It is not different with William Samoei Ruto, the president. Boniga a campaign yane is more of issue based. Nkogenda servant nababuli twakwana twaigwana nabatebie kene asende njomete tindi konya kobisanga kiango kero muntu namanyete nga I support the government and ekiama kianengo cha kubuli chikura UDA. Why UDA? It is because narolire chi structures ritanga ni babuate. They've given women space for leadership. Like it is open abasubati bairu libaga nintu torakoreki turasinywe. Egia kabere matiangie no yominto nerenkuri yali chikura munere igare the united opposition mbara decide osenko abali matiangi the abe flag bearer mbara teba kendi gionsinga nelibono abantu gusi abange bachakire kubwaterere woti ya matiangi noe bali batarakora kendi gionsi nande ntagete gotebe musike matiangi abantu abaige especially bali bare elected bakobwaterere woti yao ngaba be re-elected batarakorera abagusi gose bali babachorete gasi abuna buga batanga niyo bwenete gukora ki kora barusio
mbara bange tokorra nga ende bateba nga onye tuli go support Matiang'i tuli koegu kura ndete gotebia mogo tutebigo no intu nabagusi tuli ntubwate supporters cheto nande intu tuli gochiko onde tayo nende nateba onde tayo kurwani Matiang'i kero muntu ne chikura akurigia una Matiang'i akoraki akurigia kero muntu achari kense ngana ki ninkoreteke no nyomurai bwe party ya Matiang'i omosike Uhuru lero nateba watu waende wafanye nini wauze sera asigo liba kurwanirire goti ya Matiang'i nga because I'm with Matiang'i I'll be re-elected. No, abantu bangainire our people go bangainiete mbaroche mbaligerereti egasi yao nerera gokoreki iragero choru e manifesto yao nerera choru buno kuri chikura na nerera koreki ochoro lakini amangana yogo tutebi ngonye turi go support Matiang'i. Surely we are democratic. We are very democratic. Nabagusi ntori democratic. Ayoni nyanya yao ninche ngonie yane eye kuguru eguru umosike Matiang'i. Me, I wish him all the best. Kabisa ga koewe flag bearer abe flag bearer ya opposition. I wish him well. Lakini nche ngo support mosike William Samoei Ruto because the 3 years almost now 4 abeli robisi tuwaro lirigasi yakolire no ino abatangazaji kero moko genda kora more progressively e manifest eri atoete ekero tuwale kuli gichikura in 2022 progressively he has at least achieved if not 50% 70%. Yo ase ensemo yago ise kwegwe kwiruke bandari obo ensemo kwa mere serikali abara ikurugusi including mo nyara ko moko bako ase njo ikraboni ga bari abange bagoteba ngambara amanya buse na chikoegwa in case ga koegwa mo chiko moko bako by then to koreki into personally by then I will decide because nande nje tinta geti kobere side asingo chikoba isko ya serikali kobera se serikali ko ensure nga abantu baito banyorira amagenderero and all that. It is very important nonye bali bonsi bali isko ne serikali ye bakurigia kero umuntu ne serikali akora ki akurigia egenteke nene ntagusaba abagusi baito ase tuabeta twensipi tutuaro morembe tutuara masikani no mosike Matiang'i omonyene ngotebare ekero tukuri chikura tutware ki tutuara masikani ase kero omuntu gekogera siasa igewocha na indere na into abaraitiga ngotebi omwana ominto noye yondo soro natebe kero kia matanga yomong'ina Teresa ng'ino nyunka nga abarai niskuga igo konyorekero chisegi chia kisiasa chiri lakini obanyore behind the cameras na abantu bakorete ki banchaine na abantu bako bange binto amo nkwarorekero musiko onyunka anyora obokongo kerasiringina igari mangana tutam na one term tarengo igoba tuachiete buna barai and that is where I want to remind abagusiba minto to chigo chayo omuntu gose kwanga omuntu okobatari go support omuntu tagite kero omuntu nabwato bosibore go support yo yorakorete ki atagite onye nchengo support William Samoei Ruto tigangi chengo tebi the reason as to why I'm supporting omorayo yobwense no kobanche ebintu biri antebe tiago chagonkorera na arorire okorire ebintu biri atebe tago chagokorera omogusi na arorire gose omo Kenya na arorire okorire ki okorire
naye onye kugo support tote for example either Matiang'i, Rigiji, Sifuna or the united opposition naye no bwato bosibiro bogocha kongebereri maybe the reason as to why enta geto join the united opposition is 1 2 3 lakini torigereri asegusi togocha kobera eserikali ime ntochi kobera opposition nainde torigereri abagere ba mate abagere ba minto mbabere to opposition for a long the entire life, the entire time tuanyorire tuabwate uhuru in Kenya babeire opposition nekeno sino bolimu lakini boniga banchire ngana ki tigatobere serikali ime gakia bagusiba minto inje nko basorora ntokore mistake tochikwenyora turi isiko ye serikali obukimagigo bokobegu emesa igoro koboroche mbuya kobwa kuganyirira korusko. Yes. Ribori omwerio rinde ngiche nkuboria beruka se serikali nene na kero tu ariganetie gosoma chi ujumbe na boigo birengere bya bananchi asensemo yemitandao na bari ba kuyarigane gwa KCM ase studio basange no mweshimiwa babate ba campaign asense ya Kenya nigo chire very expensive no campaign o fund campaign yabo extremely a campaign yane number one, it's self-sponsored. Abasani mbaro bachire amo baguchi those who have agreed with my ideologies na bale banchire gon support asobo rayo boiga mbaro bare Kenya baro bare outside the country bagucha gon sponsor, and there are also institutions ba agree lingo support bare in one way or the other. So it's true. Politics, siasa ya Kenya and especially ya Gusii, it's a bit expensive. But ngosaba abantu baito kegoika 2027 tochore chisera cy'umuntu nande bantu mbacha mete siasa abana siasa mbaro bagocha ne menu emianzu mono paka bago koraki bara ku ngaini lakini toligerelie bintu abantu bakolire nabona for instance mbaro bachoriro bintu bakolire ebibe bande babwate ebina bande babwate bintu ukoligere nona habits umete engiti kero ye saboroire teligo changing ebegente kingao egotigara ko bengiti so toligererie bikoro by'abantu chi manifesto chigasi bago chigokora bintu to chigokora nanje igonta gitego konyo munchali Bonchali eirane to the glory that it was. Bonchali eikere chi constituency chinde echire chikore na services chingia. Bonchali abangina baito babe empowered. Bonchali ababuraka babe empowered. Youths baito babe empowered. It is very possible togo chikobwaterana unabanchali. Nase ukora tikatura kurera serikali nenake ama tukabwango iga abananchi mbara atwara ako kwase gukina kwirigori hiria mabutandake umwananchi nare uri ikenyoro mari me abonchari ime Gusii utagete kumanya gwenki gekogera amaburia iga ya mabutago kina nande bono bunae andake ure so close na serikali ngige ko ene kya maburia yago kina na kyagera abananchi ba rokiro ko kechikwase obonge amafuta akinire lakini nainde kuikatonyore nga mafuta tari kenyuka akorire ki aburire it is because of the wars gekogera twensinto manyeta sama gutakuru nigabwasi chisegicire nagari ase chisegicire kera maguta aburete you and I nonga shortage nengo tokere ya maguta nebinte binge nko babire involved in it so ngosaba
na ndo buyo murai bwense nkwarura na irani amaguta with 10 shillings 10 shillings I'm praying that na chanyare na indi kuirani go chance because tutebanie kene kira maguta kinete ubugima na boro bungo koraki gukina buri. So I am urging the government nero onye bakonyara banyare kuirani, but let's not blame the government mono on this issue because it's a global issue. Nandi twakerenya saengambia mononga nonye kabolete Kenya nto yabwate chinse chinde nchiro na narocho so mtandao Ethiopia maguta tayo abantu go baraso mulolongo bachakire gutumia chituktuk rocherende ntokoraki chisege chichigendere tokoba ya maguta tiga tutware dialogue ntotwara chisege especially echichigendrete kwarorire na rero narorire supermarket ya wano magunas sijui magusenga kikuruku ya Sambiro. That will not solve the issue, lakini problem ya maguta tali igere Kenya yuka egentungu saba nkiringe serikali enyore solution yo cap this issue. Nande twakirenya saingambia mono Kenya asiboni kama maguta naro liri the previous government ya lengoro liri amaguta abolete maguta igabolete pi twali kurara mpaka twali kurara chi polling stations maguta atarengo nande gakinete ageka 250 I mean tigatwe omurai bwense ribaga banyore a workable solution eyereta umize era omo ireta umize the business people and also mwananchi. Yeah. Mwancho muregeria tigaturarigerie chi ujumbe na boiko hebirengerero bya abananchi kero tubanyete o mwananchi anyara ko bakagwa ke studio esimi namba esimi 0788 6 mweri ubeke isato osange no mheshimiwa ase studio ngorengi Barnabas ntore tayari turigeri chi ujumbe ibere isato akoroku Eugene Kiragori agotabanga time has come now for us to embrace women leadership. They will do better than men who some of them have just stamped but did nothing. Ekile kerengero kya Eugene agotabanga mbare baya kire kuba baraikirani engineer Manu KRG agotabanga all the best to mheshimiwa ase esabari yago yokoria oborai korengi Eugene Kiragori bado kugenda gotabanga Bonchari will be better under Mheshimiwa Purity. Onchoke has pulled the beautiful constituency gotabanga oborai bororo mborai kirania amaganyo iyo bonanchi at Joseph ensema ya YouTube akorkwanga at Joseph agotabanga what will be her priority in office as per her manifesto, because Bonchari will have a big challenge in education since late Oro Oyoka korengi oyo orure libo ya unanda ko gendra gotebanga kero mheshimiwa gante kori kerio rie echisemi Jose akogenda gotebanga as a woman ask her on behalf of who how far she had helped our mama and some circles since she is in the current regime. Agotebanga naragi kwanyar koba kogosira aba ngina koba se ensemeyo mheshimiwa kero togendote koganya chisi miberesa tobega na bukura ni at Joseph ayu abodriga gutaraska bosi Joseph on chibasari na kwa na igoro ye basari alia basari ngochitore koba open about kwena na chibasari nande I will ensure nga kiro mwana oyoga neiri konyora basari o nyorire basari all the applications gekogera currently mnabono there koroku yeteliri achire ngomonto nye to support the current regime bantu mbaro bakari gotebanga chi applications chabe chigoika chiakoraki chiatanduru
in my leadership nothing of the sort is going to happen. Abana bonsi pibago chikonyo bago chigu apply ngo chikubare konyora chibasari and una wate bire omugaka omuske oru muskoro mbiya koreteki abange chibasari no enase chiskuru. He is the first MP who embraced the infrastructure akuru gekogera ekeroro wabwate issues chinyinge ndo wabwate complaints chinyinge especially education sector. So nimbwate chimbu naende nimente obo ngaini mono bulinaro lire kurwa sabande erinde bonchali ebasari eikerekero monto naende eikerekero ke especially abana babataka chintakana nabo konyora wainsi Libolindira tabaga gukorangene serikali wasire abana hamone chisako korangene serikali abona privately yes nasirire abangina na nate balitangani abangina ntogendrete ku engage at grassroots level ngukumba bandeteire what they want na nyarire gokonya sinkonyara lakini ngoswa obisi ntunyare gokonya mono buna the pure movement eyuere asekere polling station nekere ward kere sublocation ngochitore gekogoroma ite their needs will be different bono togo chi identify torekere kere gekundi needs kibabwate tunyare gochakira gabo and while at it ningendrete kubolyo bokonyi as institutions chiri chigokonya bangina banyare gocha oto semye mono ase ebinte bingi ndobwateranete the programs chira se county government eyekora uno mosike simbarati nero nabwate programs yabagina eyingo cha ensure egoika asa lakini at the moment na konyire abagendrete konya at their level. Yes. Tiatore kubana birangeri bya banencha ba wakesimese studio irinde basange nae omushimwa Hello Nsoko TV. Nsoko TV boire. Waire buyango to gusanga nere karibu sana. Onguruku Eric Maowe. Eric ndoko iwete gendra ko nsema kechi. Korukiambu. Eribori ya gaso mushimwa. Eribori ya gaso mushimwa. Ribori ne indiri muna ona iguru kwegere serikali yabu ya William Ruto iguru yamagendera akorire yamagendero tigaba byango elimo gosabere korugusie koru William Ruto asoete singenje no mwago kane bono biamone ne ribori ria Eric Gagu. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Yes Clinton. Yes boire karibu sana. Wagora vile byango to sanganera. Kira sagor kuna mastara iti mira county. Kwa foto mane wali nyumba. Evans nyumba karibu sana. Lipo lia gaso mheshimiwa. Na ale kumgori na ki. Matair no ara sa serikali. Na roche president ko tara pa kense kuna Kazakhstan. Asense ya tar na roche ndega ko jina. You got to in 1 you say something million. Make it out evidence in error. I cannot make a 1 something million of Taka about the thing in the business Sarasini. You all not sort of an error, and again to get out of holy. Yanyarkan Arabas Moti and Yakovera. I would have paid up everybody in that come. Pero baring ke enta ke me baring ke ko enta tomo kaba wiru ba chu inya serikali ba ndare serikali pa moja na kiar ko nyar kanera so ase satura bu to manya ko chu ro ndio maana se kago evanzinya numbaga ku county ya Nyamira. Hello Njaba. Waire sana karibu ngoto sanganera.
Vincent Korobochura, karibu sana. Ripoti ya kaso mheshimiwa. Nje ntana ko boli mheshimiwa nuki. Ata tabirie ti hapo njali. Ata tabirie ngamunga ko ata ko era ke ti kuria mu tatara karaskera. Na vile mwata tele. Era esa ko nare kananga ke yo vile mu tatara karaskera. Nga ke boika. Ana ko ta tenga para vile mtikura kokora moja kokora kwa mwatikura. Mama ko ta karaskera ti ko tunjere kara ta ko kale kura kara ti kiraro. Ripoti ya kurwa gwase Vincent ya kabiro gocho mweri. Hello Nsoko TV. Nsoko TV. Waire karibu sana ngotoko sanga. Oyo Sabron Maera karibu sana. Ripoti ya kaso mheshimiwa. Orujinse moja diriba. Wono mheshimiwa mbya tuweta kwana. Tatia wono na ngumo sabanga awo ni sera chia eta bakoto ni sera chia mheshimiwa Ruto tuna tuweta agendera kumwegera sana. Njokuna koko sabakwana kusabanga. Agendera ko yoni ko komonyene. Vincent Gawa gotebanga hemeroberio ye esera ebe eago teba abande tigasobwate yo mwerio igaiga irinde to kweri bagonya ariko bagokwiranira gati amabori ayo. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Karibu sana na bago keirio gire TV yago na toko iwana ngoto gosangana. Era bina nje Polycarp bote konkoroku. Polycarp karibu sana kurunsia makeji. Na nje ngoro sema ya lakini Kisumu ngoro sema ya Kisumu. Ripoti ya kaso mheshimiwa. Ripoti ya ndio kote yangu msikwate mbia tigaga na mtu tawaza kwa mwa bana nyenga ke. Wa mungira na tole maera kabisa na tole kama naoni tunya naoni tro kuruga we constituency ya to te kobori. Na ni tuno tole tuta ndetabaza kuko ndetabaza kwa makosa na tole amu twa mungira ndoro chama gendero ruta se kokora. Ala se kokora nse yonsi. Tabangusi una bapete kusiyoko. Ni mwana Polycarp kurwase county ya Kisumu. Tiga ujumbe nerega iga yo mweri okero mheshimiwa okuyariga ne kuhira na mabori ayo. Narega igorika ujumbe nagotebanga Nsoko TV opinions of good leadership from the retired president who had completed his term is just agotebanga it's intended to mislead Kenyans kurangana nebirengererio biaye agotebanga era kono kwa George Omenge. Karibu sana na bukure ndirigati ya maborio ali abananchi barure igabo kurase chinsemo awasobokorari bwabo burigati kwane kya sense mu bunge abanchari. Oyo nde koru Kiambu Eric Maobe igabori igoro ya magenderero murai bwensa akorire gusi gontaite kumote byatatuka ayale aruchika na yaragenderete. Number 1 ndubwate affordable housing chigenderete kwa gachu. Tubwate ye Meri Nyachenge, tubwate ye Ndere Ichuni na Erere Igunga. So tubwate affordable housing. Cancer center. Cancer center negenderete kwa gachu. Esente gucha kokonya tari abagusibuka gucha kokonya abantu ba South Nyanza na a bit of Rift Valley abantu ba Kericho, Kilgoris and all that. So negento ke guchi kokonya abantu. And also ekenegenta konyira ba Kenya across twarore bunas subsidiary inputs chiaba inputs chia farming agriculture twali kugura 7,000 one on 2,000 woni gano eno onde tayo gukora ki oko complaining obuyo mbore expensive indagira yabeiro nyeto mbati tumbaya urakore kiragere tonyora ibituma gose iyo produce bibebuya but omurai bwense okorire ebintu bitali unarero origereri chipara chiarosi was chi constituency cheito especially chiakera it is national origereri chi nabono chi KMTC chiarosi in various constituencies across we see not only in Bonchari that is development. So
Eric Maobe. Those are few of developments echire umurai bwense akolire. Oyo narobolinga tingo support Matiang'i erinde tokubu to join asomubwekano Oraila. So far unandigereti abaraiya babari opposition onde tayo orenga oraire chimbu cha Raila, not just yet. Aseigo atinko beke double chance tiga mbere gaiga aso ndoche obubwibura chikoba elinde abamintekero babwiru gali onyora ninje nonde serikali ime nkubalindira emagenderera gucha bunchali ande ntoko batwensi pu position tiga abande tobere serikali abande babere opposition whichever onyora abantu baito bonsipi mbale asigaiga. And like I said, it is a democratic right yogo support oyore oroche. Vincent Naboli igoro ye airstrip onye teko era by the time ekinta teko kwakikishira Vincent korengana bunamanye tomurai bwensago korega siyaye airstrip yu yabeire egento abaraiya bange bagusabira chikura lakini nkorengi omurai bwense ngochiare gosieke egentekyo cause I know for a fact ngochiare gwensure egetieke kiendege kiaerire boniga it's the process egenderete very soon nkora more ebiragitabiri byare ngoro bikoirana bigochake gasi murai bwense tatagetigo sori nemeremo iri atagete wa achieve before chikura chichake. Nantebi naroge gontebi nebireri etaliaye antebi niuze sera zangu embia mono asobose myubu ningenderete koni chisera chiane asaba nchari na cross bali bagontegerera lakini ekero naboli guri swali rirengete omurai bwense osekia makia UDA kerinde life member goikangiraniri tinko batingiraniri nande goika nkwane bintu biri naro lirakolire mbuya abantu baito bakoreki bamanye ekyo mweli olibo mweli ateba kombwate siale mbia mono sana nende mbia mono sana aso kombwate si chitariki 10 mutinyo nane chigoika ninchubo nchali tokore una emichiende okora ngore ngiarenge Polycarp kurwase Kisumu nice Polycarp nakuru bonchari nache agosire byamana mushimi wase okoranire gati amagorio yabancho barigeria bono aso gukorera kamera yago nire gari nabukuru nkwana yago yo mwerio gochia se omonjari amurai homusubati bose umunyaroko yorigete weso ya asoborai hande mono bwage siasa musira senkwana ko mu moyo karuto gukora ubutwara bonchari yabeire a constituency ya attractiri abanta bange kuboli oburai. That's a clear indication nga oburai bole boniga mbuli bya aso mwana omunyaruka ole bonchale ntakete ko moyo boniga keruge keiga kyobo chumbe gose kyobo MCA gose kyobo senator gose kendi gionsi nkeli kionde if you are eligible no buate all the requirements chokoboli chikura I want to encourage you osoke na asokire na rosirie na beire yona olio roseti epara yesagacha boni gantete ko batebi oburai bw'obasubati abantu babwanchire nayo gosoka ogenda sumwana inchi bwe kwanire osabe chikura toboa kendi gionsi nende gento nende kendi natete goteba
bonchari yaito in the recent past na rolire chisegi chiko chabantu ngoko botari go support omuntu kwanyora omuntu oakiru that thing ntutageti gokerora bonchari amang'ana ali akare nga sijui the beast sijui kiango mang'ana ayo ntutageti koyarora bari motagete kubanga ebikori ebigocha bonchari ntobaroche ntobamanyete but we are warning you bonchari is a peaceful constituency chisegi totagete ne chiomono ochiche oni chisera chiao ochiche okwanira abantu lakini amang'ana ye chisegi ase mekutano ntotageti norio kogende mekutano etari yago ochigo chega onye komanyete turi go support omuntu wachiro mukutano oye beko monu akindu motegerere genda nyumba motegerere nyore kyokonyora genda nyumba lakini ayebuno murai bunanje bono buno murai I will not expect nge group ya nebwata abantu ngomuntu chusha utinga toko ba murai bachake kumuita bakumubwata ngora mbamaitenga kibakumubwata ngora bamosoki gochiali bakole buna bamanyite lakini tali guita abantu baminto umurai yoli abarai bonsi pitugo chikubuli chikura tiga tobuli chikura asomorembe tobuli chikura asobwanchani at the end of the day asabo bonsi pitugo chikoto kedebe umurai noyo mubweko gochigo koraki ogochigo choro oyole purity mora kirera seigo kubasaba banchali baminto mogenderere gonsabera mogenderere ko support tebyo yomino tebya abasani 2027 kolentande oburai borobuya bonchari Bemano mheshimiwa Purity Kirera asubikira na sechi studio choito bemana sogo sangano mwananchi ande mono mogusio muligerio manyira semero birio ikirete na ande mono hasogo sanga no mwananchi obonchari to kugandema ya sesa bali yago kinga gichi gotoka nande tuchikonyo chinga kitosanga ya ase studio mwanchi muligeria naye mbuyamona sogo sanga na intwe kuruto wachagete nkwani tuika chinga kichiga no basaba kwaninga gwesemire na kuimanyaria agendrede Amoigo omwana munyaruka murayo musubati n'uyu musubati n'ubwensi urigeti gwesona ni asuburai kwanyara kobago konyoreke mu busebirekera cyo gokonya asokwegendria se emeroberio yago aseri bagari timu ingi makuru ase studio ya kabere yankonya kwa neki amarugine chibi chango chara senchirengia wanchu murigera to kugandro botkobya naboigo otwaro borigerio bya bemeroberio genda ta sembeo yensoko TV nchinkuru kwa Clinton Ndigi nasaye ka wanchanande tomera na sembeo Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Onye kubwa telibolyo Obosemia